Pamiarsa, pesisi Kuta sampun ketah pinaka genah tetujon wisatawan Nusantara wiadin mancanegara. Maka tetujon antuk nincapang penaut manah wisatawan, kamargiang makudang event wisata antuk ngramiang pesisi Kuta. Silih tunggil event wisata sane rajeg kamargiang inggih punika Kuta Beach Festival sane banget ngedautin manah wisatawan mancanegara, domestik wiadin masyarakat lokal Bali. Krama pinih oneng antuk nyarengin saha miarsayang pamargin makudang lomba irika. Para wisatawan taler kasuguhang lomba skateboard ring pesisi Kuta. Wisatawan kalangunin manah antuk pakantenan pesisi Kuta Badung. Para penonton prasida miarsayang lomba sane kamiletin saking pemula utawi beginner, anak-anak kantos remaja. Makatah wisatawan lokal wiadin mancanegara maosang nenten osah indik katreptian Pulo Bali. Pamargin acara Kuta Beach Festival warsane mangkin misuguhang makudang acara, luire lomba baleganjur, lomba DJ, parade band, lomba skateboard kantos festival kuliner. Wenten taler stand pakaian miwah stand kuliner antuk ngramiang acara Kuta Beach Festival 2019 sane kaarsayang sida ngicenin hiburan majeng wisatawan ring Kuta Badung. Agus Sudiatmika.